hommikust kõigile. Kell on mingi vähe, aga issand. Aga täna ma teen siis sellist, oh my god, ma sellist videot, kus ma toitun ainult 1 eurost päevas. Ja kus juures, mulle tundub, et 1 euro on isegi palju, nagu ma sain sealt palju asju. Aga seda ka ainult Maximast, mujalt ma ei oleks saanud nii palju, nii et Maxima banger. Aga kuna ma teadsin, et ma pean nagu hommikul vara ära minema ja asju tegema, siis ma käisin juba eile õhtul Maximas ja palun vaadake mu Maxima seiklusi. Oleme jõudnud siis siia Maximasse ja vaadake seda. 49 senti on makaroni. Nii et ma võtan selle ja siis mul jääb veel 51 senti üle. Nii, võtame siis ühe sibula ka, mingi väikse selle. Vaadake, me leidsime 39 senti eest kaera helbeid. Okei, mul on 9 senti alles. Ma tean, et mul nagu vaja magusat maju funktsioneeriks. Olsu tahaks teha mingi healthy stuff ja mingi vegetables and stuff. Aga ei. One eternity later. Haha, must be free. Nii, teine katse. Mõga, mis on numbrid järjest ei lähe? See oli 869. Näe, 868 on ju. Teil literally ei ole seda. Seitse senti. Okay, I'm back. siin on siis kõik Maxima asjad. Ja also, kuna meil on ikkagi sügis, siis ma sain ka ühe sellise tomate meie aiast. Okei, siin on paar tomateid isegi alles veel. Ma ei tea, kas see on cheating või mitte. Aga ma olen tähelepanud, et suht paljud inimesed saavad sügisel kuskid maalt või kust iganes nii-öelda tasuta asju. Nii et let the tomat be. Aga hakkame siis putru keetma. Reaalselt nagu ma sain putru ja makaronid. Ma saaksin sellest vabalt mingi 3 päeva toituda. 4, isegi nädal. Selle ma meal prepin kaasa ja selle ma söön hommikusöögiks. Ja ma tegin nagu terve pakki makaron ära, siis ma saan külmkappi panna ja teine päev ka praadida. Meil on tegelikult veel igasugused vahvaid asju oma aiast, kind of oma aiast, teiste aedadest. Aga et see video oleks aus, siis ma ei kasuta neid. Aga nagu mida nendega saaks ka teiega palju asju teha. Nii, seni kogu, kuni mu asjad siin proevad. Ma ei tea, kas see hääl häirib võibolla. Aga teeme kiire pudru taste testi. See lõhnab nagu kaerapiim. See ei ole halb. Nagu selle raha eest on see väga hea. No nii, mul on siin karp ja ma kannan selle siia sisse. Juhu! Also, sügisel on igal pool õunu. Ma ei tea, kas te olete näinud, aga mõned panevad oma maja ette nagu korviga õunu. Ja it's free! Ma lähen tavaliselt rattaga kooli, because it's free. Ja ainaks veel ei ole liiga külm ka selle jaoks. Aga täna õhtul on meil siis turundusklubi infoõhtu, nii et ma olen jälle mingi 8 koolis. Hello! Issan siin Kaja. Igatahes, mul on nüüd vaba tund ja lähen siin uues õppehoones. Oppi, sinna ei saa midagi pärast. Ja ma reaalselt tegin mingi 2 tundi TikTokke praegu. Nii fun! Aga ma hakkan nüüd oma
makarone sööma, I guess, sest mul hakkab varsti loeng. See on actually mega hea. Topok. Miks meil on seinte peal sellised maalingud? Oh my god. Tasuta õunad. Palun võtta, no eks me siis võtame. Võtta, kelle laia õunad need on. Su vanaema, ma arvan. Ja kaamek käib siia panema. Uhu, siin on. Kuule, see on nagu mingi poe õun, jah? Tääkki noh, seda on. Mõtse pea. Pängel. Miks meil mingi Harry Potteri referents on? Meil on siin selline puhkeruum, kus nagu on suht harva kedagi. For some reason. Vaadake. Siin on sellised teepakid ja asjad. Many cute. Aga igatahes, mul on nüüd veits vaba aega, kuni hakkab turundusklubi infoohtum. Ja ma teen veits kooli asju, et ma ei jätaks jälle kõike viimasele niimoodina. Nagu alati. Ja näeme juba pari tunni pärast. Also. Ma prolisõin oma selle asja ära. Nii. Teeme teist testi. Ma ei näe, mis pilt siin peal oli. Siin vist oli kookuse pilt, ma ei mäleta enam. Aga... See näeks oli väga hea. Oh my god. Mulle nii meeldivad kookuse asjad ja see on nii hea. Banger. No nii, isan siin kojub. Igatahes ma hakkan nüüd teltasse liikuma. Oh my god, kui jõudne koju. Okei, bye bye. Appi, vihma sajab! Meie sponsor on turundusklubis Ale Kokk ja me lähme jookidele järele nüüd. Oh my god! Reaalselt, ma ei tea, mis asjad ma juuksed on, sest ma sõitsin eile vihmaga koju ja nagu, what is that? Aga on kätte jõudnud täpselt 24 tundi hiljem, sellest kui ma alustasin seda challenge'it. Ja ma unustasin eile filmida või noh, mul pond väga aega ja siis mul õhtul üks üldse meelest ära, et see challenge eksisteerib. Aga eile me siis korraldasime turundusklubi infoõhtut. Ja ma sain meile sponsoriks pitsakioski. Nii et pitsa tuli tasuta. Ja üks mu pointides siin videos oligi see, et nagu sügisel on suht lihtne seda challenge'it teha, sest õunad on igal pool. Ja also igasugustel korpidel ja klubidel ja tudengiorganisatsioonidel on infoõhtud. Sellel nädalal on reaalselt iga päev mingi infoõhtu, järgmine nädal ka vist. Ja neil on üldjuhul süüa seal, nii et ma tean inimesi, kes käivadki seal toidu pärast. Nii et sügisel on actually fun tudeng olla. Ja also, ma sain actually nagu kaasa ka pitsat, sest ma ei näe pits üle. Nii et meal preppida saab kaasada. Aga oli väga vahva video. Reaalselt 1 euro eest saab rohkem kui ma arvasin, sest mul jäi makarone üle, mul jäi putru nagu terve pakk üle. Ja õuna on igal pool, nagu ma ütlesin. Ja aitäh, et vaatsite. Visake like, subscribe, kommenteerige video ideid, kui teil on. Ja näeme juba järgmises videos. Bye bye!